Aitäh, et siin olete.
kontrollööri. Ei tohi endale lubada jämedat, üleolavat või käskivat tooni. Konduktor peab teada, et ta on eelkõige sõitjate teenistuses, mitte vastupidi. Nõudmisigi esitatakse töötaja väärikusega, rahulikult ja tasakaaluga. Konduktor ja kontrollööri. Ei tohi endale lubada jämedat, üleolavat või käskivat tooni. Konduktor peab teada, et ta on eelkõige sõitjate teenistuses, mitte vastupidi. Doctor ja kontrollöör,
Oh, my God.